Naku. Si Ay, sino ba? Si Mama, si Mama yan pala. Ay, si Miss. Ba't ano? Pelio. R-Q. K-A-R-P-Y. Carpio. Carpio. Tama. O, si Jen naman tanongin natin. Tagalog yun ah. Jen naman. Spell Carpio. Carpio. Teka lang. Sabihin mo na, spell lang. Ano ba, ma'am? C-A-R-P-I-O. Ba yan? Carpio. Spell king mo naman. Oh, Carpio. Spell Carpio. Ha? Carpio. Wala ka pala sir eh. C-A-R-F-E-W. Mali. C-U. Ako pa rin ang nag-mobi. Mali. Ako pa rin nag-mobi. C-A-R-F-E. Ano, tama na. Bigay na bigay ba? C-U-R. Sabi ko kay E. Oo, Dahil lang ako sa mga kalokohan. Ah!